Mensajen sira naroman iha misa Páskua sábadu kalan hatudu katak, Kristu mak naroman mundu nian hodi fó roman ba ema hotu. Iha misa sábadu kalan iha Parókia Imaculada Conceição Virgem Santa Maria, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva iha nia omilia dehan, Santa Kreda selebra viziña Páskua, liturjia ne'ebé santu no forte liu, selebrasaun tinan tomak nian, Jesus Kristu nia moris hi'as lori roman ba mundu. Mosu ahi naroman iha nakukun laran, simboliza Kristu nia vitória, halakon sala no mate. Nune'e iha Santa Misa kalan ne'e, leitura sira fó hanoin ba sarani hotu, kona-ba misaun salvasaun nian, husi kriasaun ba redensaun, ne'ebé termina ho Jesus Kristu nia resurreisaun. Portantu, sábadu Aleluia mak sentru Triduum Páskua nian, ema hotu tau laran metin ba pasajen ida hodi krús, Sesta-feira Santa ba Domingu Resurreisaun. Ema hotu konkista ninia direitu fundamentál iha kalan santu ne'e, direitu esperansa ne'ebé só mai de'it husi Jesus, liuhusi ninia moris hi'as husi mate. Simboliza Kristu nia vitória. Kristu manán sala no mate. Ohin kalan, Santa Kreda liuhusi leitura sira fó hanoin fali mai ita istória tomak salvasaun nian, husi kriasaun ba redensaun. I nia termina ho Jesus nia resurreisaun, ida-ne'e mak kalan wainhira buat hotu transforma. Leitura sira hatutan furak istória salvasaun nian. Kriasaun revela Maromak nia kbiit ba moris. Abraão nia istória hatudu konfiansa no sakrifísiu. Ézodu fó hanoin fali libertasaun husi eskravidaun. Profeta sira promesa no renovasaun. São Paulo haktuir mai ita moris foun ne'ebé mai husi Kristu. Evanjellu ohin ita rona hahú hodi dehan, liu tiha sábadu molok loron uluk semana nian, feto sira bá Jesus nia rate. Hahú Evanjellu, vijília kalan santa ida-ne'e nian, kalan sábadu, ida-ne'e mak sentru Triduum Páskua nian, iha ne'ebé ita tau ita-nia laran metin ba pasajen ida husi krús, Sesta-feira nian ba Domingu Aleluia, Resurreisaun do Senhor. Ita laran metin liután iha Sábadu Santu, loron ida boot liu hotu. Ita bele imajina sentimentu feto sira-nian iha loron ne'ebá. Hanesan ita, sira haree no sente drama terus ida ne'ebé mai no liu lalais loos. Sira haree mate, no sira simu mate iha sira-nia fuan. Iha sira haree terus ne'ebé mai hamutuk ho ta'uk. Sira ta'uk tanba sira mós hanoin katak halo sira-nia destinu mós sei termina hanesan sira-nia mestre. Sira mós ta'uk no preokupa kona-ba sira-nia futuru. Buat hotu tenke hahú foun fali. Hela ho memória ida kanek, esperansa ida ne'ebé seidauk klaru. Ba eskolante no feto hirak-ne'e haree oras ida, momentu ida nakukun liu iha sira-nia moris. Iha istória umanidade nian hanesan mós mai ita ohin loron. Maibé, maski iha situasaun ida hanesan ne'e, sira la hein no husi sentimentu hirak-ne'e paraliza sira-nia moris, satan sira-nia futuru. Sira la rende ba forsa nakukun ne'ebé halerik, matan-been no taka an iha sira-nia pesimizmu. La signifika katak sira halai husi realidade ida. Sira halo buat ruma ne'ebé simples, maibé estraordináriu. Iha sira-nia fatin, sira prepara mina-morin atu lori ba Jesus nia isin-mate. Sira renúnsia domin, iha fuan ne'ebé nakukun sira haklaken mizerikórdia. Sábadu ne'ebé tuirmai sei dedika ba Nai Feto, Senhora de Sábado. Iha dezafiu sira terus nian, konfia iha Jesus. Feto hirak-ne'e la hakoi sira-nia ta'uk sira. Sira prepara iha nakukun sábadu nian. Molok loron uluk semana nian, loron ne'ebé lori mudansa ba istória. Jesus, hanesan fini musan ne'ebé iha rai, komesa fó moris ba rai. Iha rai-laran, Jesus fó moris foun ida. Feto sira-ne'e, no sira-nia orasaun no domin, tulun atu esperansa ne'e buras ba nafatin. Maun-alin no biin-feton sira, imajina ema na'in hira ita mós bele dehan, dala hira mós ita wainhira book iha laran susar, nakukun, iha terus, iha problema, difikuldade iha moris. Ita mós haka'as an halo netik buat ruma hanesan feto hirak-ne'e. Prepara, hakiak no hamoris esperansa, oinsá? Ho jestu ida ne'ebé simples, ki'ik, hodi hatene tau matan, hatene simu, hatene hadomi, hatene hadi'a, no hatene harohan. Dadeer nakukun, feto sira-ne'e lalais ba rate, anju dehan ba sira: Imi labele ta'uk. Iha rate ida-ne'e oin, sira sente kedas liafuan moris nian. Hafoin sira hasoru Jesus, nia mak autór da esperança. Nia mak konfirma lian haklaken anju sira-nian ne'ebé dehan: Keta ta'uk. Imi keta ta'uk, keta nakdedar. Ida-ne'e mak liafuan esperansa nian. Ida-ne'e mak anúnsiu esperansa nian. Ida-ne'e serve mai ita ohin. Ohin, kalan ida-ne'e, liafuan ne'ebé Jesus hakarak repete mai ita ne'ebé kalan ne'e pasa hela kalan panek no kalan boot ida-ne'e, kalan santu ida-ne'e. Kalan ida-ne'e, ita konkista ona ita-nia direitu ida fundamentál. Ida-ne'e, ida ne'ebé ema ida sei labele hasai husi ita, direitu da esperança. Ida-ne'e esperansa foun ida, esperansa viva, esperansa ida mai husi Maromak. Ida-ne'e la'ós meramente sentimentu otimizmu, la'ós pás ida ne'ebé la iha fundamentu. Liafuan enkorajamentu sirkunstansiál ne'ebé mai husi, mai no hamanas ida no limpia de'it. Lae, ida-ne'e prezente ida husi lalehan, ida ne'ebé labele buka ho esforsu pesoál. Iha fatin seluk, ema fasil atu dehan mós, buat hotu sei la'o di'ak de'it iha semana ida-ne'e. Ita tau laran metin ba furak hotu ne'ebé ita ema iha. Laran metin ba sasán, laran metin ba buat ne'ebé ita iha, buat furak hotu ne'ebé mundu ne'e bele oferese ba ita. Maibé, iha moris loroloron, loron mai, loron bá, dala ruma ita-nia ta'uk sira mós aumenta, sentimentu ne'e mós mihis, hamihis ita-nia esperansa. Esperansa ne'ebé mai husi Kristu diferente. Tau ita-nia fuan sira iha serteza ida Maromak nian. Transforma buat ida-ne'e hotu ba buat ne'ebé di'ak. Tanba nia halo moris sai husi rate, husi rate, la'ós mate, maibé moris. Ita hotu hatene, ita hotu sasin, rate mak fatin iha ne'ebé ema tama, no ita hela metin iha ne'ebá, la sai husi ne'ebá. Maibé Jesus sai husi rate tanba ita. Nia moris hi'as ba ita, atu nia bele lori moris ba iha ne'ebé iha mate. Atu bele hahú istória foun ida ba fatin ne'ebé sira tau hela fatuk iha rate leten. Nia mak hasai tiha fatuk ne'ebé iha rate ibun. Nia mós mak bele hasai nakukun ne'ebé sei hela iha ita-nia fuan. Atu ita la uluk fali ba sentimentu no ta'uk sira uluk nian. Lori fatuk taka fali esperansa. Ita presiza no tenke hein, tanba Maromak ne'e fiél. Nia la husik ita mesak, no tau matan nafatin mai ita. Iha momentu saida de'it, iha ne'ebá, iha ita-nia dor, iha ita-nia angústia, iha mate. Nia naroman mak ilumina tiha ona nakukun rate nian. Kalan ne'e hakarak naroman ne'e atu penetra nakukun hotu iha ita ema nia moris, iha ita-nia fuan, iha ita-nia família, iha ita-nia relasaun sira. Maun-alin no biin-feton sira, maski iha fuan ne'ebé hakoi tiha ona esperansa, keta rende, Maromak book liu. Nakukun mak mate, no mate la'ós última palavra. Korajen no Maromak ita la kole de'it. Korajen, liafuan iha Evanjellu ne'ebé sai nafatin husi Jesus nia ibun. Liafuan ne'e sai husi Jesus nia ibun iha momentu sira ne'ebé oportunu no nesesáriu. Korajen, hamriik bá, Jesus bolu ó. Nia mak ne'e, ida ne'ebé foin moris, ne'ebé hatán ba ita-nia nesesidade. Maun-alin no biin-feton sira, dala ruma ita sente fraku no monu iha dalan, ita ta'uk. Maromak halo liman ba ó no dehan: Korajen. Hanesan santu ida dehan: Korajen ne'e ema ida labele fó, tanba la'ós mai husi ema. Ó labele fó, maibé ó bele simu. Hanesan prémiu ida, buat ne'ebé presiza halo mak loke ó-nia fuan ba Maromak. Presiza halo esforsu ida atu hasai fatuk ne'ebé iha hela ó-nia fuan nia odamatan, atu naroman mistik moris hi'as bele tama. Keta ta'uk no moe atu konvida nia dehan: Mai, Na'i Jesus, mai hato'o ha'u-nia ta'uk sira. Ha'u mós presiza korajen. Ho ita, ha'u-nia fuan sei hakat, la'ós atrapalla ha'u. Iha buat ruma ne'ebé halo la kontente karik, mai no moris ho ha'u. Hela ho ha'u. Hanorin ha'u hatene hein. Basá ho ita, krús halakon de'it ho resureisaun. Tanba ita hela ho ami iha nakukun. Iha ami-nia inserteza, ita mak serteza. Liafuan iha ami-nia silénsiu. La iha buat ida ne'ebé bele na'ok domin ne'ebé ita hakiak ona iha ami. Ida-ne'e mak anúnsiu Páskua ninian, anúnsiu esperansa, la'ós haklaken de'it, maibé iha tan buat ida ne'ebé importante mai ita. Jesus ohin haruka bá dehan ba ha'u-nia maun-alin sira atu bá Galileia, iha ne'ebá ha'u sei haree sira. Anju dehan nia bá uluk Galileia. Na'i Jesus la'o uluk, no nia la'o uluk nafatin ita. Furak mós mai ita hatene katak Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili ne'e husu mós ba sarani hotu atu loke fuan ba Maromak, atu roman Kristu nian hamutuk ho ema ida-idak, lori esperansa ba família iha servisu fatin, liuliu moris loroloron. No misa sábadu kalan iha Igreja Katedrál la'o ho hakmatek, tanba hetan seguransa másimu husi PNTL, KPK no eskuteiru sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Letícia de Jesus, Televizaun Timor Post.